Governu Timor-Leste no Repúblika Indonézia estabelese kooperasaun iha área haat. Governu Timor-Leste ho Repúblika Indonézia asina tan nota entendimentu iha setór agrikultura, movimentu transporte iha fronteira, estandarizasaun ho nia metodolojia no kooperasaun tékniku iha setór komérsiu nian. Asina akordu kooperasaun entre nasaun rua ne'e halo iha Palásiu Prezidensiál Bogor, Indonézia, iha ambiente vizita ofisiál Prezidente Repúblika José Ramos Horta ho Prezidente Repúblika Indonézia nian Joko Widodo. Kita membahas berbagai kerja sama bilateral dengan terbuka dan bersahabat, dan komitmen penguatan kerja sama ekonomi menjadi fokus pembahasan. Yang pertama, kita sepakat untuk terus meningkatkan perdagangan dua negara dengan melihat tren perkembangan hubungan perdagangan yang terus positif. Saya yakin perdagangan dua negara bisa terus ditingkatkan. Yang kedua, kita juga sepakat untuk memperkuat konektivitas, baik darat maupun laut. Untuk jalur darat, saya harapkan peluncuran trayek bus rute Kupang-Dili dapat segera dilakukan. Dan untuk konektivitas laut, saya menilai pentingnya untuk membuka rute kapal Kupang-Dili-Darwin. Ketiga, kita juga sepakat untuk memperkuat pembangunan perbatasan. Saya harap pembangunan PLBN Napan dapat selesai tahun ini, dan saya juga mendorong agar Joint Border Committee. Jokowi afirma akordu haforsa komérsiu entre nasaun rua ne'e hodi haree ba dezenvolvimentu ne'ebé pozitivu tebes. Jokowi mós fiar metin katak relasaun komérsiu nasaun rua ne'e sei forte liután. Prezidente José Ramos Horta hato'o nia agradesimentu ba kooperasaun sira ne'ebé estabelese ona ho di'ak tebes durante ne'e. The warm hospitality myself and the delegation have received from you, President. I fully subscribe to all the points the President made in the written remarks, reflects our joint desire, commitment to continue the exceptional good relationship between our two countries built over the past 20 years. We are very grateful to Indonesia's support in many areas of Timor-Leste development, including in the field of education and the human resources of Timor-Leste. We would like to see increase trade, economic relationship, and I'm very grateful that the President has agreed to look at how to strengthen Timor-Leste water resources through Ramos Horta espera Timor-Leste ho Indonézia sei kontinua haforsa relasaun amizade iha setór hotu, inklui setór ekonomia. Ramos Horta iha biban ne'e husu Indonézia nia apoiu ba Timor-Leste kona-ba adezaun ba nasaun ASEAN. Benvinda Ximenes, GMN.